Daniel Saramandis, bonjour. Bonjour. Merci d'être invité cette semaine de l'interview du vendredi. Avec plaisir. Le tourisme, il y a beaucoup d'actualité actuellement, on va dire. Oui. Alors, comment tu trouves un peu le tourisme mauricien ? Nou'nn ouver les frontières depuis octobre, c'était tant attendu, mais mo paret ki bann sif la pa inattendu. Exactement. Bon, écoutez, c'est vrai, nou'nn ouver l'année dernière en octobre, c'était bien. Et nou finn repran un peu le croissance comme si pour ça jusqu'à décembre environ. Après, juste après, comme nou gagn le problème de variant écarlate. Non, avan écarlate, nou gagn Omicron, ke sa inn afekte nou boukou o nivo Lafrik di Sid. Sirtou kom Lafrik di Sid, enn marse vreman tre potansiel pou Lil Moris, sete ferme konpletman. Se nou Morisien, anfin, le gouvernman morisien a ferme frontier direkteman. Sa nou afekte boukou. E zis apre, écarlate. E pi sirtou, sa se écarlate, se an Erop konpletman. Apre, nou gagn Lil de la Réunion. Voilà, se sa trwa pilie ki inn met nou vreman dan sa dernie 3 mwa la. E vreman, apre desam, kouma dir, vreman, nou retourn e koumsi parey kouma o debi an 2021. Sof ke, e kouma mo pe dir, azordi la, azordi nou som an mars, anviron, pou le mwa de mars, nou abitie pas plis ke 100, 125 000 touris. La, nou pa mem pas 55 000 touris. Azordi, le 31, savedir le mwa de mars ferme. E kan nou pe rant le mwa d'avril, normalman, se fini, parski la, nou dan low season. Omwin ziska avril, me, zin, zilie, nou pou ale mem koumsa mem. Be, ekoute, nou bizin res optimis. Me selman, e le touris, e aktielman, pa selman a Moris, me kanmem, nou tro tarde, hein, nou tro tarde. Mo kapav explik ou, petet nou, e de gouvernman sirtou, la desizion gouvernman, sirtou la desizion di minister di touris, ki pandan 2020 a 2021, koumsi nou dormi. Okontrer, nou ti bizin boost up pou nou kapav dir kan nou frontier ouver, nou ena bann stratezi, deza nou master plan deza la. Be la, zis apre la dernie minit, ki lerla, nou met nou master plan, ki nou eseye mintnan, ou kone ki nou dir, e One Mauritius. Bon, One Mauritius, dapre seki la sitiasion ki nou kone, ki inn dir, voilà, swadizan, tou on board. Savedir tou bann shareholders on board, vedir le peti, mwayin e de gran lotel on board. Me sof ke nou, antan ke bann sertin shareholders, mo pa dir le peti parski Association Nationale du Tourisme, nou pa prezant selman le peti, nou ena tou bann profesionel ki dedan. Me selman, nou gagn zis dernie minit, nou gagn enn invitasion, inn prezant nou, voilà, One Mauritius. E nou aplike zis apre. Savedir nou pa'nn donn nou 100%, nou kontribision, e ki nou kapav vreman le vre stratezi pou le devlopman de Moris. Me, ena avan, mo rapel, nou ti ansam, nou ti an konpagni di minister di tourism, nou ti ver le mwa d'oktob, novam, desam, li pe koz avek zot, e bann lotel resi ouver di touris, nou gagn enn sertin fin d'ane, mo krwar sete an 2019, fin 2020, plito. Me ti linpresion ki la relasion ete tre, tre bonn, zot ti pe koze, riye, dir, "Ah wi, vwala," zot ti ere. Ou pe koz mwa, mo krwar dernie reynion ki nou ti gagne avek le minis di touris, sete a Labourdonnais. Ti ena enn invitasion a Labourdonnais, wi, se vre. E nou ti pe met nou bann stratezi, tou bann stakeholders ti la, nou ti pe sort. Be, zis apre sa, Misie Leroy, apre, pa ti ena, pena okenn kominikasion, e pena okenn, koumsi, bann reynion. Bon, MTPA, de tanzantan, invit nou pou bann stratezi de marketing, ainsi de suite. Me koumsi, le stratezi vreman, la destinasion an zeneral, ke se domaz. Mo pa pe dir zis mwa, hein, nou ena boukou bann pionie ki dan le tourism. Mo pa pou sit non, hein, nou ena plizier ki bann exper, ki nou ti bizin on board, be, nou pa on board. Me selman, nou, antan ke nou enn Morisien, nou enn patriot, nou pou bizin zwe le jeu e nou pou bizin, kouma dir, lager vreman pou nou destinasion. Pe inport seki arive, nou pa gagn 100%, me selman nou, dan nou lekip, nou bizin kontigne. Ki enpe bann anze la, hein, avan ki, ki bann anze la, valab di zour? Dan le sekter touristik. Ki ou pe dir? Mo ena linpresion ki nou pran enn depar arete. Setadir nou ti aret la, nou pe zis kontigne. Wi, normalman, samem ki mo pe dir ou ke nou okouran e apre lansman One Mauritius ki nou pe target 1 milion touris. Se sa ki enn tipe ou kestion, kouma dir nou relanse, aster nou rekile, anfin, nou pa pe rekile, koumsi nou ralanti. Me se normal, Se normal linn ariv sa, parski petet ladesizion ete pran, mo pa pe dir komki avek refleksion, petet nou target avek sertenn personn ke le minister di tourism inn target, vwala, nou met 1 milion, inn propoz sa 1 milion. Me, kouma mo dir, li posib, li posib kapav realizab, me selman, se difisil. Eski nou ena enn stratezi vreman konpetan, enn marketing feros pou nou atraktiv sa 1 milion la? Kifer mo pe dir sa? Parski si nou kontign gard nou sesion travay, kouma nou ti pe dir, avek le marketing tradisionel, nou dan bann salon, nou bann isi, bann laba, ainsi de suite, li parey. Savedir sa inn res parey. Ki mo pe rod dir, eski nou met enn lot stratezi, enn plan B, stratezi pou vreman enn marketing agresif? Kouma mo pe dir agresif, dot fason. Enn lot fason, vedir, bon, nou pe diskite met plis de airline a Moris, ena plis avion pou vinn a Moris. Eski sa pou fer sa? Eski nou pe target bann lezot stratezi, mo pe dir, kouma dir, bann lezot marse, pou kapav fer Moris vinn isi? Me tousala, li form parti ki domaz, ki nou ena bann lezot exper ki ti la, e dan le tourism, nou pa on board, nou ti kapav amenn nou savoir-faire osi, parski bann la ena zot savoir-faire, se tre bien, mo pa pe dir non, hein, le savoir-faire de lezot, seki inn kolabore avek le minis, zot inn bien fer, me selman nou ti kapav fer plis kan ti ena vreman enn tab ronn avek tou bann exper ki asiz ansam. Kifer mo dir sa? Parski la, azordi, kot nou arive, e nou ankor pe target, savedir nou ankor, azordi nou an mars, savedir nou ankor ena 8 mwa, non, 7 mwa, mo krwar, wi, 7 mwa, ale, nou dir 7 mwa. Nou dir 8 mwa pou nou ariv desam, kouma dir, pou target sa 1 milion touris la. Be, Misie Leroy, be, si nou pe kontign koumsa, mo pa pe sir. Me se bon, mo pa pe pesimis, me mo pa pe sir. Be la, inn ariv enn ler, pankor tro tar, li pankor tro tar, ki nou bizin revwar, mo pa pou dir kot nou'nn fote, me kot nou kapav vreman revwar ki nou bizin fer. Ki le plan B? Le plan A, petet pa pe marse 100 %, nou bizin met enn plan B, kouma nou pou fer pou atrap sa? Mo'nn asiste a la prezantasion di plan stratezik One Mauritius. Mo pa'nn trouv plan, personelman, mo pa'nn trouv plan B la. Eski ou trouv plan B la ladan? Non, pena okenn plan B. Kifer mo pe dir ou pena okenn plan B? Parski letan laprezantasion, e One Mauritius, kouma ou dir mwa, ou ti la, e li'nn demann nou de trwa nou bann stratezi ki nou ti ena, mo krwar ti ena plizier dimoun, mo krwar ou kone, mo mem, mo'nn koz lor La Réunion, mo'nn koz ziska ler, get mo pe dir ou ziska ler La Réunion, mo'nn koze la dernie fwa, mo krwar ou ti la, ki mo ti'nn dir, depi la, la, savedir pou nou atak dimoun pou lemwa, nou deza pe rant dan Pak, pena boukou Reunionnais pou vwayaze, nou pankor mem met nou stratezi, aster ki pe dir petet lafin avril ki nou pou ale, oubien debi me ki pou ale. Nou'nn gagn bann soz, me selman, me se sa le problem. Tou zafer a la dernie minit. Nou ti bizin, kouma mo ti pe dir sa, zour nou ti fini fer sa la, le landime mem, nou ti bizin fini met nou stratezi pou nou ti bizin fini al La Réunion mem pandan enn mwa avril, nou ti bizin al de trwa fwa La Réunion. Mo pe koz akote mwa, hein, nou ena bann lezot. Enn bann zafer ki pe kree lapolemik. Nou pa pou rant dan lapolemik dan sa, kouma dir, se ki nou ti kapav servi Dubai Expo pou vann le prodwi morisien, sirtou dan sa ki bann high profile, kot zot kapav dekouver Moris. Il est vrai que le Dubai Expo n'était pas fait pour, se pa enn top reza, se pa Londres, se pa le salon du tourisme. Be, Misie Leroy, le Dubai Expo, se pa enn istwar pou kapav, kouma dir, nou al vann nou destinasion laba. Parski nou ena ATM. ATM ve dir ke Arabic Tourism Fair ki nou abitie fer toulezan, a Dubai mem, ke sa se enn fair, kan bann dimoun la vini, zot kone zot pe vini pou le touris, pou la destinasion. Be, Dubai Expo, se pli gran biznes, pa selman bann exper ki dan le touris ki pou vinn laba, e plito dan le biznes, li pa 100 % parey. Se sa ki mo bizin, nou fode pa nou melanze. Enn lafwar touristik avek enn expozision an zeneral, li pa parey. Se pa mem personn ki pou ale. Mwa, ou dir mwa koumsa, demin matin, ena enn lafwar lor textil. Mwa, mo dan touris, mo pa pou ale. Parski li pa konsern mwa. Ou konpran ki mo pe rod dir ou la? Savedir Dubai Expo, li pe rod an priorite de priorite, se Dubai Expo, li pe rod promot Dubai. Se sa so bi, li. Me li ti kapav enn tranplin, met inpe limaz anblematik di Trou Cerf, met inpe lemond. Bon, parski mo trouv bann foto la, me mo inpe etone par bann foto la. Bon, sa se le stand de Maurice, sete plito sou le EDB. EDB ki'nn pran le stand, se EDB ki'nn devlop la destinasion morisienn. Me normalman, e mo pa'nn ale, mo pa'nn ale, me selman kan mo pe explik ou ke, kouma explik mwa, ou'nn get foto, mwa osi mo'nn gete. Me se sa mem ki mo dir, nou pena enn sinerzi de kolaborasion. Me sa sinerzi la, mo trouve ke Steven Obeegadoo anvi fer minister zafer etranzer, MTPA, mo pou dir ou, EDB, tou bann lazans, mem bann anbasad mem. Mo pou dir ou la, misie, pou ki rezon nou pe vinn, ou fini poz mwa enn kestion, mo ti bizin poz ou, se ki propozision mo pe fer lor bidze, sa mem ki mo pe dir ou, sa mem ki ou pe rod dir mwa la. Mo pa fer nanye, les mo fini avek sa. Kan mo pe koz ou o nivo EDB, se li, li bizin promot Moris pou bann investiser, hein, pou bann investiser, ainsi de suite. Sa, letan inn fer sa, kouma mo pe dir ou, nou ti bizin enn sinerzi an mem tan. Pandan, savedir, mo krwar nou'nn ale, ki lane la? Mo krwar nou fer 3 mwa la, non? 3 mwa. 3 mwa dexpozision, non, si mo pa me tronp pa. Kifer nou pa fer enn stratezi, enn mwa pou le, kouma sa apel? E nou fini anvway nou bann, parski nou ti kone nou pou ale enn an avan, nou ti fini kone nou pou ale, bon, ti fini organize, nou ti dir pandemi, pa ti pou ale, me selman nou ti fini organize. Mwa, mo dir mo stratezi antan lexperyans. Nou pe pran enn stand pou 3 mwa. Premie mwa, nou organiz pou bann investiser. Deziem mwa, nou organiz pou nou bann zafer de textil. E trwaziem mwa, nou organiz pou le touris. Savedir nou gagn trwa pilie ki de lekonomi. Ki lekonomi. Savedir dimoun seki interese ek touris. Li pa pou ale dan lemwa, mo donn zot, mo dir 3 mwa, nou koze desam. Non, ki lane, kan sa ti koumanse, mo krwar? Desam, wi, desam. Ale dir desam, lemwa, partou nou network, Lil Moris va et laba pou les gens qui veulent investir. Deziem mwa, tou bann seki dan lemond antie lor textil, Lil Moris va et laba, tous les shareholders du textile va et laba. E le trwa dernie mwa, tous les shareholders du tourisme va et laba, tou bann seki dan le tourisme pou vini. Parski kifer mo dir ou, parski sa bann dimoun seki pe organize pou vinn dan lafwar de Expo Dubai, zot inn fini organiz zot, zot fini kone sa bann dimoun seki interese pou touris. Lemwa ki zot kone nou pe promot le touris, zot pou vini. Lemwa ki nou pe propoz le textil, zot pou vini. Ou konpran ki mo pe dir ou? Savedir, se enn organizasion, nou fini pey le stand pou 3 mwa, me sa nou ti bizin partaz li ek tou nou bann pilie ekonomik. Kouma mo pe koz EDB, nou pe koz sekter finansie, TIC, nou pe koz tou. RES, PDS, wi, exakteman. Me selman, ki zot inn fer, zot inn fer li, apre, blablabla. Me la, bon, mo pe dir blablabla, sorry, me kanmem, e se bon nou reprezante, mo pa dir non, se bon nou reprezante parski se inportan, se inportan, nou ena enn vizibilite partou. Moris, nou bizin enn vizibilite partou, sa se tre, tre inportan. Me selman, kouma mo pe explik ou, si ti ena enn latab ronn, sakenn ti pou amenn so soz ladan, avan koumans fer stand la, nou tou ti pou partisipe koumsa, mo pa kapav, mwa, mo ale, mo pa kone, dizon, mwa desam, mo pa sir si pou ena bann dimoun interese lor touris. Me mo kone focus dan lemwa sa, konpran la? Toutafe, Daniel Saramandi, me kan investiser pou vini, pou vinn fizikman a Moris. Wi. Li pou bizin rant dan lotel, li pou al vizit enn laplaz, li pou al gete seki, parski li pa pou met so bann milion e so bann miliar dan enn pei kot li pa pou kapav, li pa pou interese vini. Wi, wi, wi. Sa osi, ti bizin, on va dir, alie le tourisme dan tout lasfer, parski si ou aste enn batiman a Balaclava ou aste enn RES dan lenor, be, ou pou trouv le Moris. Misie Leroy, Misie Leroy, mo dir ou enn zafer. Kan ou trouv boukou dimoun pe vinn investi dan Moris, kan nou trouve letan lepok IRS ti pe pran lanpler, ainsi de suite. Kifer zot ti pe vini? Parski zot kone Moris, nou for lor touris, lospitalite for. Kifer? Parski dezane, dezane, nou al reprezant Lil Moris avek nou savoir-fer. Lerla, dan lemond antie, sa bann la, zot for lor lotelri, zot for lor touris, me ki zot ki ena laba nou kapav investi? Savedir, se le touris ki le pilie pou fer dimoun vinn dan Moris, kouma ou pe dir, 100 %. Kan zot vini, lerla zot trouve ki zot kapav al dan, investi dan le textil, dan limobilie, partou. Me kan zot vinn Moris, kouma ou pe dir, atraver di touris, parski boukou bann investiser, zot fini fer touris avan, apre zot vinn investi. Se enn zafer li normal sa, dan lepei, ninport. Demin mem ou mem, ou anvi al Zimbabwe, be ou dir, "Bwin, Zimbabwe, mo tande tel, tel zafer," ou pou al laba, oubien Madagaskar, ou pou al laba, ou pou al get lasitiasion. Apre, lerla, kan ou trouve si li an armoni, lerla ou pou al investi. Se enn zafer li lozik. Ou'nn finn rankont osi le minis des Finances dans le cadre des consultations pré-budgétaires. Wi. Alors, comment s'est passé, en quelques mots, comment s'est passé ? Ça a été cordial, il a été accueillant, est-ce qu'il... Non, écoute moi. E akeyan, sa se enn zafer li normal, parski se pa, mo krwar, deziem fwa ki nou zwenn le minis des Finances, le dokter Padayachy. Se kelkenn tre, tre amikal. Nou asize e nou koze, li met nou alez, li met bann dimoun seki dan mo lekip, anfin, pa dan mo lekip, dan tou bann seki nou ti ansam, vreman, tou dimoun santi zot alez, pa bizin strese pou per pou koz ek enn minis, parski ou kone, ena boukou dimoun, kan zot ale, kouma dir, atansion kwa, se pa enn minis, pou per, pa fwas li. Pa fwas li, vwala. Bon, mo krwar sa mo kapav donn li 5 sur 5, li met tou dimoun alez, se tre bien. E nou kapav, sa, li donn dimoun, kouma dir, sakenn kouma kapav exprim zot, li donn sakenn 5 a 10 minit pou exprim nou. E mwa mem, mo ti pran premie laparol, ki tou pas bien. Bon, le pli inportan, ki nou'nn fer? Ou kone, taler la ou fek poz mwa enn kestion, kan nou pe koz Dubai, nou ti bizin met tou bann akter ekonomik ansam pou fer lasinerzi pou ladestinasion. Me le tourism, se parey. Si nou pa met tou nou bann akter di tourism, nou pa met nou bann shareholders, bann paraetatik ki form parti, le minis de l'Environnement, le minis di Tourism, le SMEs Mauritius, lagro-indistri, tousala form parti dan nou destinasion. Be, ou kone, an 2013, bon, pa 2013, pardon, mo krwar an 2006 par la, mo bliye, an 2006, 2008, e a set epok la, le gouvernman ti lans, nou ti met an priorite enn sistem Tourist Council. Sa ti exist sa. Me selman, mwa, mo pa pe fer sa parey, parski la ti met zis de trwa parey, kouma dir sa. Mwa, mo pe dir enn Tourist Council, enpe parey kouma World Travel Organization, WTO. Zot ena zot Tourist Council. Tourist Council la ve dir kwa? Pran tou sak dimoun reprezant, sak sekter reprezant dan sa council la, ki vo vreman ladestinasion. Kifer mo dir sa? Nou, se bann decision maker. Parski, mo explik ou enn zafer, se sa le problem ki pe arive. Nou ena kat paraetatik ki avek le tourism, le minister di tourism. Ou ena le-MTPA, ki fer lapromosion de Maurice. Ou ena la Tourism Authority, ki donn regilasion, ki donn le permi. Ou ena, epi ou ena Tourism Welfare Fair, sa se pou bann anplwaye, bann anplwaye, bann touris. Savedir ou ena trwa pilie inportan ki sou le minister di tourism. Me selman sakenn bizin amenn zot rol. Ki arive? Ou pa kapav melanz zot tou ansam. Kan ou ena enn deba, ou pe melanz zot tou ansam, be sakenn pa kone ki pou fer. MTPA ena so board, se tre bien, ena so board. Zot pran bann desizion pou fer zot marketing, pou lapromosion. La Tourism Council, li, li ena enn desizion nasional pou le devlopman di tourism. Se pa parey. Savedir, la, nou pe koz pou ler promosion, pou ler bann problem regilasion, pou problem bann welfare, nou bann personel ki travay touris. Savedir, sa Tourism Council la, pa selman pou ena bann exper, pou ena bann teknisien ki asize, analiz, donn, fer bann program e redonn sa o gouvernman. E fode sa board la sieze omwin, la nou dan bann kriz, nou bizin sieze omwin de fwa par mwa. Kan nou pou fini de fwa par mwa, li kapav vinn enn fwa par mwa. Kan nou fini, li kapav vinn enn fwa, trwa fwa par mwa osi. Nou pou pran bann pwin esansiel pou le kour term, mwayin term e long term. Me sa, li pa pou kapav pas direk selman bann ofisie minister di tourism, oubien le-MTPA, ou sinon pran de trwa bann ti reynion, fer sa koumsa, apre gete, analize, nek large. Se pa sa ditou. Parski nou bizin konpran zafer, nou deziem pilie ekonomik de Maurice, se le tourism. Azordi, nou mank vreman, nou ena enn gro problem de mank de deviz etranzer. Wi, non? Mank deviz etranzer, be kifer? Parski pena touris. Me eski le gouvernman, se sa ki mo'nn explike o minis di tourism, pardon, e minis zafer etranzer, e minis, kouma sa apel? Des Finances. Des Finances. ke vwala, bizin fer sa an priorite, li apresie. Lerla mo dir li, vwala, kouma ou pe dir mwa, bizin met minis zafer etranzer on board, parski nou bann anbasader osi, zot ena bann rol pou amene pou la destinasion. Nou bizin met, parski mintnan nou ena enn seksion sou minis zafer etranzer pou la diaspora ki zot pe devlope, me nou bann diaspora osi, nou bizin met nou bann diaspora in pou zot kapav vann la destinasion. Sa ki mo pe dir ou, savedir sa enerzi la Tourism Council la, nou pran tou sa bann pilie la, nou met zot tou ansam, nou gagn bann konsansis, nou fer bann analiz, la nou donn bann rezilta. Donn rezilta a ki? Parski o gouvernman. O gouvernman. O minis di tourism, non, pa selman o minis di tourism, o gouvernman, o Premie Minis. O Premie Minis. O Premie Minis, parski se enn zafer ki bizin et sou la prezidans, sou kontrol di PMO. Wi, wi, parski kifer, parski se le PMO ki handle tou. Ou ena le minis di tourism, lanvironnman, ensidswit, se li ki handle tou. Savedir li bizin sou vreman la PMO, sa Tourist Council la. Kifer mo dir enn Tourist Council, pa kapav dir enn lot zafer, parski Tourist Council, le tourism, sa tou vedir. Savedir li, kouma dir, li, mo pa dir non, pou ena sou minister di tourism, me selman li bizin vinn sou PMO pou kapav gagn enn plis de, pa de liberte, me enn plis de kontrol. Parski si li vinn zis sou minister di tourism, lerla pou ena mem bann zafer ki vinn retourn parey. Bann la pou vinn inpoz zot bann zafer. Konpran ki mo pe dir ou la? Sa fode rann kont direkteman o PMO. Donk, san dout enn bonn nouvel, ou'nn demann bann saler desan. Exakteman. Exakteman. Mo ena sif la avek mwa, nou pou dir li desan. Wi, mo pou explik ou le vre problem. Le problem ki nou gagne a Moris, Misie Leroy, ou remarke avan Covid, pandan Covid, e apre Covid, e apre Covid, tou nou bann zenn forme, mem zot pa tro 100% forme, e nou bann profesionel pe kit pei pe ale. Kifer? Ena dimoun pe dir pe donn training, ena pe dir pe fer isi, pe fer laba. Me mwa, mo'nn al tap bann kou, mo'nn al gete. Ena enn gro problem. Se le problem de saler. Enn dimoun pe travay dan lindistri di tourism, se pa lamem personn ki pe travay dan le textil. Dimoun ki pe travay dan le tourism la, li bizin enn, an priorite, li bizin an bonn sante, li bizin bien abiye, li bizin manz bien, li pa kapav, kouma dir, enn dimoun pe mars, se pa ki kalite, li malad, pe pa servi le tourism, se limaz de Moris. Me tou sa, nou bizin pran prekosion. Me mintnan, si sa anplwaye la, li, be limem, li pa pe santi li bien dan so lapo, li pa pe abiy bien, li pa pe manz bien. Eski li pou kapav servi ou, Misie Leroy? E mo explik ou enn zafer. Ena enn problem, pa enn problem, okontrer, se enn bon zafer dan Moris. Pandan dezane, ou kone mo ti pe lager sa. Azordi, nou kapav dir lotel, dan tou bann lotel dan Moris, bann gran lotel, nou ena omwin 25 a 35% Morisien ki pe ranpli lotel, apre 60 a 70% bann etranze. E de pli an pli, Morisien pe plis ale. Ou remarke, al dan wikenn, dan bann gran lotel, Morisien pe ale. Me Morisien la, mem li ale, pe peye li osi. Pa pe donn Morisien kado, hein. Petet fer enn pri spesial, me Morisien pa pe peye kado. Me le servis ki nou koze pandan dezane avek le tourism, mintnan Morisien dir, aster la, ena enn lokazion, les mwa gete vremem ki bann la pe fer. Ou konpran ki mo pe dir ou? Mintnan, sa ti Morisien ki pe travay la, li, si pa donn li so di, oblize donn li so di. Alor, seki mwa, mo'nn propoze, mo'nn dir ki mo pa pe dir le gouvernman koumsi remet partou so bann gran lotel, so bann zafer, parski bann gran lotel, zot deza gagn MIC, zot ena profi, parfwa zot, dan lespas de, trwa mwa, zot fini gagn zot bann ti profi, zot oke, me bann ti lotel, pena profi, pena MIC, pena nanye. E anplis de sa, pena personel. Pa pe kapav anplway personel morisien. Parski personel morisien pa pe interese pou vinn travay dan bann ti lotel, zot pe travay dan bann gran lotel, e la osi pa pe interese osi. Alor, seki mwa, mo'nn explik Misie le minis de Finans, mo'nn dir li, si, kouma dir, revwar le saler de bann travayer ki zot pe gagn bann basic salary, sipa 11 000, sipa ki zafer, minimum de 25, de 20 a 25 000, zot ena basic salary, parski zot santi zot bien, zot kapav travay, me la, si, kouma dir, nou abitie pey, si bann ti lotel abitie pey, sipa 12 000, 15 000, enn sibsid pandan enn an pou soutenir sa bann soz la, donn zot, kouma dir, azout sa 5 000 la, sipa 6 000, 5 000, gouvernman azoute, anfin, fer get sa. De tout fason, bizin get lor bann turnover, bann lotel ki pe travay mwins ke 50 milion a 75 milion, e kapav ed zot pou boost up le personel. Parski si nou pa boost up le personel a Moris, si nou kontign koumsa, nou kapav ena gran, gran lotel, nou pou ena tel, tel zafer, nou pou trouv bann etranze ki pe vinn servi, vinn tel zafer, nou pa pou ena sa ospitalite morisienn. Zisteman, lot zour, selman, ou'nn ouver sa zournal la. Ben, pe gagn a lexterier 52 000 a 78 000 roupi. Exactement. Seki ou demande la, se kat fwa mwins, sa. Wi, wi, me selman, Misie Leroy, nou bizin enn komansman. Mo pa pe sa, mo pe dir, kouma mo pe dir 25, sa. Isi, zot pou kot zot. Ou konpran? Laba zot pe ale, zot pa pou kot zot, zot out of nowhere, e zot pe pran lerisk, lamaladi, zot pa zot fami. Nou, a Moris, nou pa kapav demann le mem saler ki laba. Parski mo explik ou enn zafer. Nou kou de lavi morisienn, mo pa kapav dir pey parey kouma zot pe gagne lor bato, se inposib. Me nou kapav diminie enn tipe sa rouaz ki pe ale, kouma dir, ou konpran ki mo pe dir, kouma dir, pou ale, pe dir, be vwala, zot pe ale parski zot pa pe gagn nanye. Savedir pou, kouma dir, pou motiv enn parti sa bann zenn la, pou zot touzour res dan Moris. Ou demann osi, mo pa konpran enpe sa lexplikasion la. Kifer ou pe demann bann incentive pou laflot de veikil? Voilà. Parski kan mo get enpe le sekter touristik, ena bann zoli vwatir, wi, se di dernie kri, parski bizin donn sa osi, sa bann touris la, pa pou donn enn Moris Minor pou li dan Moris. Wi, wi, Misie Leroy. Mwa, seki mo propoz le minister de Finans, tou le problem ki pe arive, nou pe koz, sa, get la, zordi la, ou trouve, mo vinn dan enn reynion dan lanvironnman. Wi, e se enn, kouma dir, nou pe remet green anler li la, wi, savedir, ou kapav gagn li la. National Dialogue, voilà, get ou gagn li la. Konpran? E ki, donk, se le National Policy Dialogue on Green Economy, wi, wi, organize par Switch Africa Green Project. Exactement, wi. Kapav program la swiv. Sa, kouma mo pe explik ou sa, ki nou pe, sa, lor la, nou pe koz Sustainable Island, nou pe koz lanvironnman, nou pe koz tou. Mo'nn resi gagn bann, kouma dir, bann sif, bann veikil ki roule dan le domenn di tourism, savedir, kouma mo pe dir, tour operater, zot loto, e rent a car, e minibis, tou sa bann zafer ki mo pe dir ou la, nou ena anviron de 10 000 a 12 000, ale, nou dir global 15 000 veikil ki roul dan le departman di tourism. E la, zis apre Covid, nou gagn enn problem de bann flot inn dormi. E NTA donn ou pou 5 an oubien 7 an, ou bizin resanz ou flot. Me la mazorite, zot bizin renouvle zot laflot. Alor, seki mo pe dir, olie al renouvle laflot avek lesans, ki le gouvernman mem, se pa mwa ki dir sa, le gouvernman mem nou pe koz, e Sustainable Island, ainsi de suite, Leta partou nou pe koz sa, me kifer li pa donn enn serten sibsid pou le premie zane ki bann dimoun la, olie aste bann veikil lesans, e lor la, le pri lesans pe monte toulezour, e pou kontign monte, lager nou pa kone kan pou fini, li pou vinn enn polemik ki pa pou kone kot pe ale, me pou nou aret sa, pou nou fer lekonomi mont tou nou bann tour operater, nou bann kontrakter. Kan ou pe dir mwa le touris, dizon, si li pou vini pou rod gran gro loto, ou kone la mindset inn sanze. Si enn touris li vini trouv enn loto elektrik, li pou pli kontan, li dir, wi. Se latandans a lexteryer. Se latandans a lexteryer, ki li pou vinn dan enn gran limouzinn, ki pe tir, li pe bril lesans, li pe bril sepa konbien petrol. Me tousala pou sanze sa. Ou konpran? Pou mwa, mo pa pou trouv, kouma dir, si mo pou trouv enn dimoun, kouma dir, mo pe donn enn loto elektrik pou li roule, li pe vinn dan lil, li pou pli kontan ki li pou roul enn ti loto elektrik, li pou roul korek, ki mo donn enn gran limouzinn, ki li kone pe fer polision. Ou konpran? Alor, se sa ki mwa, nou demann enn sibsid pou le premie zane, ki gouvernman ed tou bann tour operater, e nou deza nou ena enn problem ed bann tour operater, pou dir kapav booste, aste zot loto elektrik, sepa tir bann tax pou, anfin, tou zot sistem teknik, sa zot bizin met laba, ki se sa ki mo demann. Mo trouve osi ke le ver pe rant enpe boukou dan le sekter touristik, e se le ver. Wi. Setadir, nou pe koz trekking, nou pe koz enpe adrwat agos. La, mo trouve bann veikil osi. Eski sa laspe ver la, nou an avans, nou an retar par rapor a nou bann, dizon, konkiran dan Losean Indien? Bon, c'est une bonne question, Monsieur Leroy. Ou kone, depi avan, depi 2019, mo krwar se pa 2015 oubien 2016 mem, nou koumans dir nou met Moris Green, ena boukou bann plantasion ti pe fer, Rotary al plant pie lor sime, e bann konpagni propriete al plant bann plant lor, kouma sa apel? Lor laplaz, lor laplaz. Mo explik ou ki'nn arive. Mwa, mo kapav donn ou enn lexanp. Dan le weekend, mo Le Bouchon. Ti plant plis ki 2000 pie andemik lor laplaz Le Bouchon. Omnicane, ti ena tou bann group inn vini, Rotary, zot vini, tam, tam, tam. Tou inn mor. Komie pie Rotary, bann lezot inn plante lor sime? Bann pie ena ankor lor sime? Tou inn mor. Kifer mo pe dir ou sa? Eski vreman nou ena enn master plan, bizin kone avek bann exper ki dan le green, dan le domenn green, zot asize pou dir, misie, pa nek fer enn zes al plant sa plant la, pou al laba li pou pouse, sa la li pou pouse, sa la. Andemik pa pou pous lor laplaz. Se filao, se bann pie ki abitie sa. Sa mem filao, mem pe tire lor laplaz. Wi, me sa mem non, mo pe dir ou, me selman bizin ena bann survey, kot pou plant sa e kot pou met li. Pa nek dir, vwala, nou pe plante, nou fer a la une, vwala, nou pe plante, me kot bann pie la zordi? Nou fore pe deforeste, mintnan nou pe plante sa, wi, bizin al plante. Me selman, nou ena lavolonte pou le fer. Me fer li bien, fer li profesionel, fer li avek bann exper. Pa nek dir, vwala, nou gagn de trwa bann pie, nou al plant ninport ou. Se pa sa ditou. Me enn ar zide ki pe arive. Nou pou dir green, li pa pou vinn green. Aster la, mo donn enn lot lexanp, ki mo ti bizin poz enn kestion isi. Nou pe koz zordi sak plastik, vreman, gouvernman inn fer enn zefor, inn, kouma dir, inn arete le sak plastik dan Moris. Me ki problem ena dan Moris la? Ou kone ki problem ena? Ena bann sopinn plastik, boutey plastik. Nou ena kann. Labier li sorti gro, li vinn pli gro, e li vinn pli gro ankor. Me eski sa, se vreman nou devlopman ziska 2030, 2040, 2050? E bann lizinn, zot pe kontign fer limem. E pa pe kapav trouv enn solision pou fer sa arete. Parski zot pe inporte, zot pe kontign inporte. Me ki solision? Eski pou mwa, le minister de l'Environnement, Leta, se sa bann priorite? Parski kan nou al dan nou natir aktielman, kan ou mem ou ale, ou al partou, partou boutey, partou, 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 enn gro lapli, ou trouv tou leve. Tou leve. Me pourtan, gouvernman pe fer so zefor mem li. Me nou bizin, kouma nou dir, nou atrap bef la par so korn. Bizin arete sa bann zafer la. Fer enn parti kouma Rodrig ti pe fer, arete konpletman. Donn bann sibsid, fer dimoun al aste bann so zan boutey, se pa kwa, bann lizinn, mo pe dir. Donn zot enn zan sibsid, mo dir, olie nou pe al fer gran, gran konferans, nou pe al investi dan lanvironnman pou fer ta, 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 ta. Me selman, se bann kas ki pe depanse, kouma South Africa Green, tousala pe donn larzan, Eropeen pe donn larzan. Pran sa, fer enn sibsid, dir, vwala bann lizinn, nou donn zot enn sibsid, aret fer sa vini, fer li an ver. Me tou dimoun kone ki pa pou kapav eliminn plastik, plastik. Pa pou kapav, me kapav. Lavolonte nou kapav. Pou mwa, mo non pa kapav pa existe. Zame nou dir pa kapav, kouma dir nou res pesimis, non. Nou ena enn zafer optimis, nou ena enn volonte pou fer li. E nou enn lil, nou kapav fer li. Nou pena 15 milion dabitan, nou. Nou ena zis 1 milion dabitan. E si nou get sa 1 milion dabitan la, nou mete, vwala, nou, avek nou savoir-fer, kan mo dir 1 milion dabitan, savedir manze, bwar, seki nou 1 milion. Bliye touris, hein, touris ki pou ale, pou vini. Me eski nou pa kapav asize lor enn latab ronn, nou get enn etid, vwala, si nou pa fer sa bann boutey an plastik la vini, petet sa pou kout tan, nou pe donn enn exanp, petet lizinn la pou dir, ou kone, si mo met sa an boutey, li pou kapav kout mwa de fwa pli ser. Sa ete laretorik pou sanze ver le plastik. Vwala. Me tandi ki gouvernman dir, ok, pena problem, nou pou tir tax lor la pou lemoman, pandan 1 an, 2 zan, ziska zot kapav releve, e nou donn enn sibsid pou, be selman, kouma dir, pou pa amenn sa plastik la, olie zot al pey sa plastik la, olie zot pe al pey plastik la, kouma dir, 50 sou, mo kone boutey la, zot pou pey li 1 roupi, be nou donn zot 25, zot azout 25. Enn sistem koumsa. Me eski le soutien du label Made in Moris, li pou inportan pou sa, de se zanr de prodwi? Ah, ben oui. Ah oui, parski se inportan, zot pran enn bon inisiativ, zot trouve, zot fer bann trik an papie, ainsi de suite. Mwa, mo pli gran problem, misie Leroy, ou kone depi Covid 2019 ziska zordi la, nou mars 2021, konbien mask nou ena mete dan Moris, bann mask? Ou kone konbien? Konbien? Pa kone konbien milion. Ena amenn 10, bann seki nou trouve, 10, 15 milion, seki nou amene. Mo pa kone, mo pena enn sif. Me kot tou sa bann mask la pe ale? Kan fini zete, kot pe ale, ha? Li al dan poubel. Li al dan poubel. Enn parti al dan poubel. Enn parti al dan poubel. Eski sa bann mask la vremem ena enn analiz lor la, li degradab? 100%. Pa kone. Ziska ler nou pankor kone. Konpran? Bann seki fer lopital, sa nou kone, bann ble la, me bann seki an nwar, kouma ou mete la, eski sa vreman ena so plastik ladan? Eski li degradab? Eski bon, nou rant dan enn Covid, nou pe koz lor lanvironnman, sa kantite mask pe rantre dan nou lil la, eski sa pou, kouma dir, li pou kontign enn 2 an, 3 an ankor, ki nou pou fer avek tousala? Eski nou ena enn letid lor la? Mo pa pe koz zis dan Moris, mo krwar dan lemond, personn pankor ena sa letid la, parski tou dimoun pe servi mask. Ou mem ou bizin servi omwin trwa, kat fwa mask par semenn. Mo pe dir ou san zete, hein. Dizon, parfwa ena kapav lav li, pa ki zafer. Ale, pa fer nanye. Nou pran li kouma dir koumsa. Me avek enn popilasion 1 milion, 1.3 milion, si ou kalkil li, 4, 5 milion par personn. Se sa? Non, par an, non, mo pe koz ou par an la. Wi. Si ou pe koz par an, pa 4, 5 milion, ou bizin divize par 10. 365 milion. Ou bizin divize par 15. Nou koz miliar la, nou pe koz miliar. Nou pe koz miliar. Me wi, parski maximum nou kapav servi li enn mwa. Nou koz enn mwa, savedir nou koz enn mwa, nou servi enn mwa. Pa vreman, me nou servi enn mwa. Savedir 12 mwa par dimoun. Sa fer deza 12 milion. 12 milion. Ou konpran? 2 an, 3 an, li fer 40 milion par la, grosso modo. Voilà. Ou konpran? Plis nou azout 1 milion touris par deryer. Exactement. Ki fer boukou. Eski sa kestion mo'nn poz la, ou'nn realiz sa? Mo anvi retourn kelke minit lor One Mauritius. Mo trouve ki le prodwi napa sanze. Malgre ki mo'nn atann le minis koz avek zot dan bann reynion, dapre li, nou gagn lokazion pou sanz le prodwi, trouv enn lot prodwi, se pa otel, soley, apre retourn dan lavion. E mo'nn poz li lakestion, me li mem inpe, li reponn mwa, mo dir, be non, le prodwi ekselan, e zis pou azout inpe fler a drwat e a gos. Non, ekoute, mo pa donn minis la osi tor 100 %. Ou kone, li enn minis, li la, li enn pasazer, li pe aprann on spot, anmemtan, se so dimoun ki antour de li ki bizin vreman kone ki li pe fer. Me selman, se li ki bizin, savedir kan li le minis di tourism, se li ki bizin reponn. Sa se normal. Me selman, pou mwa, li kapav fer so volonte, le minis li la, li pe eseye de fer, me selman petet li mal antoure. Ou konpran ki mo pe dir ou? Kikfwa li mal antoure. Me kan li mal antoure, li pe krwar seki bannla pe dir li 100 %. Li bizin reponn. Me vwala, vwala seki arive. Oubien se enn kestion ki le model ekonomik di sekter touristik a Moris, personn pa anvi sanze. Kan mo ekout Larem koze, ou'nn koze yer, mo koze, les positions sont les mêmes depuis une dizaine d'années. Bon, ekout mwa. Enn pe dir, enn parti dir ti all inclusive, lot la pe explike ki all inclusive li fer larzan rant dan Leta, enn parti dir koumsa, Non, non. bizin met lifeline, Non, non. Lot kote dir, pa, non, ena enn lot parti osi dir, non, fer atansion, parfwa ena bann touris atake, pa bizin le nightlife, li pa bon, nou trouve ki bann pozision, dizon, inn res preske an plas. Misie Leroy, samem ki mo pe dir, nou bizin met sa Tourist Council la, nou trouv bann solision, sakenn li, li pou dir sa la, sa la pou dir non, apre nou bizin trouv enn solision, kan nou pe asiz lor enn latab. Sakenn, se enn diskision sa, la ou pe asiz, mo pe diskit avek mwa, ou pe dir mwa sa. Mo pou dir ou, ou pe dir mwa non, exclusive li bon. Kas bizin pe rant dan Moris. Non. Kas la pou rant dan pos enn sertenn personn. Li pa pe vinn dan Moris, kouma dir, pou tou dimoun. Parski kifer mo pe dir ou sa? Eski bann lezot ti restoran, bann ti aktivite, si dimoun la, all inclusive, li gramatin, rant dan lotel, bann aktivite pou travay? Kas la pou lamem li. Me selman bann seki dimoun seki pou gagn kas la, li pou gagn li direk, bann seki pa dan sa serk all inclusive, pa pou gagn nanye. Inner circle pa pou gagn. Me vwala. Ou kestion se ki dir koumsa, be pe amenn deviz. Wi, amenn deviz. Me deviz la, li pou res pou enn sertenn personn. Li pa pe partaze. To li pa ale. Parski la destinasion, kan MTPA vann Lil Moris, se nou kas sa, le kas kontribiab ki gouvernman, be, le minis finans donn enn bidze sa. Be aster la, si sa li res restrin, li res zis ferme, tourn ki tourn, vir ki tourn ek samem. Bann seki, bann ti bitiok, bann ti marsan, bann ti sofer, bann ti laba, ki pou ariv zot? E zot osi inn kontribie, zot pey zot tax. Be, se pa lozik. Be eski le fon de la MTPA, li ti bizin, on va dire, ouver tou lemonn, setadir ATP mete, Larim mete, beach hawkers mete, sofer taxi mete, kree enn fon, koumsa ki tou dimoun kapav, kouma dir, zot partisipe, se pa enn sertenn personn, zis enn sertenn personn ki pe gagne. Non, mo explik ou. MTPA met so parti, sekter prive osi partisipe, hein. Tou sekter prive, mo pa dir ou sa, lotel osi partisipe, bann gro lotel, zot partisipe, zot al fer zot prop marketing, zot gagn, zot met zot prop latab, zot ena zot prop biro, tousala form parti pou zot personel. Se zot marketing, se zot marketing. Non, me savedir se pou la destinasion, kan deviz pe rantre, pou rant pou Leta. Konpran la, sa nou pa sorti ladan. Fode pa nou dir ki zis MTPA. MTPA li gagn bidze pou ede, pou fer la destinasion an zeneral. Sa ki mo pe dir ou, la destinasion. Lotel la, li bizin vann so lotel. Tour operater la, kan li ale, al vann so tour operater. Bon, beach hawker pa pou al lor sa, se lotel ki vann pou li. Sofer taxi pa ale. Samem ki ena bann polemik o nivo bann taxi, bann tour operater, parski sofer taxi pa investi zot pou al vann, zot investi dan zot loto. Bann tour operater investi, al fer le marketing, aster nou bizin trouv enn konsansis, travay ansam avek bann taxi la, parski zot, zot pena le mwayin pou al fer zot marketing. Sa nou pe dir ou, bizin enn tab ronn, bizin ena sa kawnsil la, tou sa bann dimoun la, nou amenn trouv enn solision. Me eski sa kawnsil la bizin get lakestion de konektivite? Pou vinn Moris, kapav vinn par bato. Me trwa kar vinn par avion. E la, se enn lot problem ankor. Eski nou ena plas pou 1 milion touris set ane si an term de plas, de siez abor bann avion ki pe vinn Moris? Non, e mo koriz ou lor la. Kan nou pe koz 1 milion touris, 1 milion touris la pa vinn enn sel kou li. Wi, me bizin, non, mo konpran an term de siez. Wi, an term de siez. Oh, pe dir mwa, aktielman, nou pe koz 1 milion, eski an term de siez, nou ena sifizaman pou fer sa ale? Pou fer bann la vini. Be la, lasam, sa li ok. Sa, kote lasam, nou pena problem. Sa, mo krwar, se sa ki Larimi demann lakestion, bizin reopen le Sky, ainsi de suite. Mo osi, mo dir reopen. Non, non, seki nou dir, nou bizin reopen le Sky. Normalman, si nou pena sifizaman de lign aerienn ki amenn le touris, le touris la pou vini. Air Mauritius pe diminie bann vol, anfin, diminie so bann flot mem. E Air Mauritius, ce sera toujours et restera toujours notre, la konpagni nasional ki nou bizin proteze, peu importe, bliye polemik, bliye zafer, se not nasional, parski nou fier kan nou enn aeropor, nou trouv Air Mauritius, nou pe al vann Lil Moris, nou trouv Air Mauritius. Sa, se enn zafer nostalzi, se enn zafer sikolozik. Sa, ena dimoun ki dir nou. Parski le touris inn koumans par la, par la konpagni daviasion. Be wi, e le touris inn koumans par, kouma touris vinn dan Moris? Ena lot la, ena bann gro, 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 big players la. Wi, nou ti ena British Airways ki ti pe vini alepok, Qatar Airways, sepa ki zistwar. Anfin, mo pa tro kone, mo ti ankor zanfan. Qantas, wi. Me selman, kan Air Mauritius inn avek Mingat, wi, Mingat, ki'nn met sa an plas, be, lerla mem ki nou destinasion gagn enn nobles. Otantisite. Bon, gagn enn nobles, otantisite, se nou, kouma sa apel sa? Se nou signature, se nou signature. Nou et fier. Parey kouma mo pe dir ou, si ou trouv, ale, mo donn enn exanp, Rodrig. Si demin, bann Rodrige, mo trouv bann delegasion la, mo trouv enn pe ale, demin, ou trouv enn avion pou zot, Air Rodrig. Be se pou fier pou zot lil. Air Austral pa'nn rantre lor Air Austral, se, ou kone, enn idantite lil de La Réunion, ou ena Air France la. Me Air Austral restera touzour pou le Reyone. Air Seychelles, Air Madagascar. Me tou destinasion bizin ena zot prop lign aerienn pou montre limaz de la destinasion. Ou konfian pou laswit de la sezon? Ekoute, petet la sezon, pa la sezon 2022, parski Non, mwa, mo pe dir ou, 2023. Nou ena ankor fol letan ki, bon, lager Ikrenn e, kouma sa apel? Larisi. E Larisi. Petet Larisi e Ikrenn, nou ti fer sa, se nou bann marse emerzan ki nou ti pou al pran klian vini. Savedir nou bizin bliye zot pandan 2, 3 an, pa sir, ki, amwin zot sanze vreman tel zafer. Savedir seki nou bizin fer, nou bizin revwar nou bann marse normal, regete, e met plis lanfaz lor bann marketing, met plis lanfaz a lapros de klian B2B, pou fer kone. Samem ki mo ti dir nou bizin al lor La Réunion, nou pankor ale, nou bizin organiz nou, pa nou atann dernie minit ki nou ale, nou atann zis bann lafwar ki nou ale. Nou ti bizin kontigne fer nou bann roadshow, nou ale, enn sinerzi, tou dimoun on the board, e nou kapav fer li. Mo pa pe dir nou pou kapav fer li 100 % 1 milion, me si nou met li sa 2, 3 mwa la, li pou ba, apre, lerla li pou kontigne. Me la, koumadir, mo dir, apre Pak, apre Me, si nou fer koumans li mintnan, nou kapav koumans gagne pou lemwa peak season. Nou kapav gagn plis. Le MICE osi, le MICE osi inn mor avek, Le MICE osi, mo, dan mo soz, mo'nn mete lor la, e le MICE, se enn zafer tre inportan. Bann gran, gran konferans ki bizin fer, bann maryaz, bann group, se sa le MICE, bann group, sa se enn anfaz ki nou oblize mete 200 %. Revwar lafasilite, kouma lontan nou dir, be vwala, enn maryaz vini, so fami gagn gratwi, biye, tousala. Me se bann incentive ki pou attract sa bann dimoun la. Parski kifer mo pe dir ou sa, get kouma Seychelles e Maldiv. Pandan le Covid, ki zot fer? Zis Covid, zot koumans travay, zot. Wi, wi. E zot gagn zot klian, zot finn tap zot sif, zot, e nou bann kliantel mem ki ena laba. Zot osi detourn bann klian ki ti anvi vinn Moris, me malerezman nou ti ferme pou bann rezon Wi, samem ki mo pe dir ou. saniter. Zot ena dekouver, se kan zot pou fer bann returning tourist, sa. Wi, exakteman, samem ki mo pe dir ou, zot trouve, zot res aktif, mem pandan le Covid, zot res aktif. Me nou, pandan le Covid, nou'nn asize. E zot, zot pa'nn asize. Se sa le gro problem azordi ki'nn arive, nou bann konkiran direk ki azordi, pandan le Covid, zot pa'nn sit and wait. zot dir non, nou, zot inn al travay, zot inn al fer zot prop marketing, mem zot pa'nn al vwayaze, me zot konn lans li, ainsi de suite. E enn lepok, nou ti pe dir Mauritius free, free Covid, tousala, me tousala pa'nn marse, hein, me ou pa kapav dir enn zafer free kan ou pa sir 100 %. Ou, antan ki spesialis de la kominikasion, ou abitie ale, One Mauritius, se kelke soz ki atir ou, pou mwa, One Mauritius, ki donn ou lanvi? Pou mwa, One Mauritius, dapre seki mo pe aprann, si mo dir One Mauritius, se enn zafer lokal. Pou mwa, se koumadir li pe dir One Mauritius, savedir tou Morisien, so popilasion, so bann stakeholders, tou dimoun ansam. Savedir nou in one. Nou, nou one. Me laba, kan nou pe dir One Mauritius, exteryer, ki ete sa? One Mauritius, ki ete, enn sel Moris, li pena enn signifikasion vreman pou atir. Mo pa krwar, anfin, ziska ler, sa mo pe dir, mo pa ti dan sa bann board la, mo pa pe kone mem sa One Mauritius la, se ki letan zot lans sa pou lans sa avek touris, oubien avek bann tour operater exteryer, oubien kan zot fer sa, zot pe lans li koumsa. Pa kone. Pou mwa, eski sa, si ou al lor internet, ou al lor Maurice Info, ou al lor ninport ki, nou bann konfrer, tou One Mauritius lanse a Moris, objektif 1 milion, One Mauritius. Eski sa de mo la ansam, li pa... Non, pou mwa, non. Pou mwa, mo pe dir One Mauritius, se ki mwa, mo ti pe konpran kouma ti vinn dan reynion isi. Savedir, vwala, nou dir One Mauritius. Mo krwar minis inn dir, si mo pa pe tronpe, mo krwar ou ti la. Ti dir, vwala, sa One Mauritius, sa koumadir nou tou nou bizin ansam. Koumadir nou pa pou kapav, koumadir sakenn tir so kote, nou bizin ansam. Se sa ki mwa mo konpran One Mauritius. Mo pa konpran One Mauritius pou fer le branding, pou vann Lil Moris, hein. Ziska ler mo pankor kone. Pourtan mo dan le tourism 30 an, mo pankor kone so definision, qu'est-ce que c'est. Eski mete ou enn zournalis, eski ou gagn definision One Mauritius ki ete? Nou tou ansam, mwa. Me samem, as one nation, as one people, as one Mauritius. Exact. Me sinon, li pa soz pou li, li pe rod, dapre mwa, le minister inn rod met sa pou nou tou ansam, wi, me pa pran One Mauritius pou vann exteryer. Mo pa pe trouv sa, mwa. Daniel Saramandis, mersi boukou. Mersi ou mem. Mo swet ou enn bonn ane, nou va zwenn sirman lane prosenn. Wi, non, me avan nou va disek inpe lane 2023. Non, avek kouma sa va pase dan sekter tourism. Sa me fer plezir touzour de enn gran konversasion avek ou, Misie Leroy. Sa me fer plezir. Be, nou kone ki nou ansam. E si ena bann lezot mouvman ki pou arive fitir, ou kone ki mo abitie apel ou, mo donn ou bann ransegnman. E mwa, seki mwa, mo swete, le dernie mo, ki vreman nou bizin travay, travay e travay pou la destinasion. Kouma mo pe dir sa, nou bizin ansam, reyni ansam, nou tou ansam, parski si nou gagn pin, se pa pou mwa, pa selman pou se dimoun, se pou nasional, parski se sa ki amenn nou pli boukou deviz, se sa ki amenn tou kiksoz. Si nou pa fer atansion, nou pa kolabore, kouma nou pe dir One Mauritius, nou dir nou pa ansam, be nou pou ena problem.